me. An domat häerzlech wëllkomm zeréck op mengem Channel hei. Mäin Numm ass Duerchgespillt an ech begréissen iech haut zu Autobahnpolizei. Ja, d'Arbeitsamt huet eis eng nei Aarbecht ginn, well déi als Buschauffer jo net esou gëeegnet war fir eis. D'Leit si bis haut nach ëmmer net ukomm. Awer d'Arbeitsamt huet gemengt, als Polizist muss de net vill kënnen, an ech hunn hinnen dat gegleeft. Sou, ech hat mech eng Kéier eragespillt, einfach nëmme fir ze kucken, wéi dat esou ass. An dofir muss mer elo e neit Profil maachen. Neues Profil. Sou, a wéi heesche mer da lo? Hm. A wéi soll ech mech nennen? Ech nenne mech einfach mol Josy. Mann, Fra, Mann, Fra, Mann, Josy, Mann. Rufzeichen Hans Adler Otter Karl Igel Josy Mann Rufzeichen Otter Ja, dat gefält mer. Äh, ja. Ah, mir spille Campagne. Wéi vill Folgen ech maachen, dovunner weess ech net a wéi laang se ech se maachen, weess ech och net. Awer mir gesinn dat. Also, erleben Sie den Alltag der Autobahnpolizei und helfen Sie mit, die Straßen sicherer zu machen. Eigentlech méi unsicherer ze maachen, mee egal. Sou, do si mer schwaarze Bildschierm mat dramatescher Musek. Däm, däm. Hannergrondgeräischer. Jo, sou e schwaarze Bildschierm ass ëmmer ganz flott, do kann ee sech dann ëmmer sou virstellen, wat ee wëll. Oh. Autobahnpolizei. An da gesi mer mol direkt 4 schéin Autoen. An e Wee deen op Tisse geet. Ja, schéint Gebai eigentlech. Schéint e bësse méi eng kleng Wach ze sinn. Gëtt jo e bëssen a méi groussen. Oh. Herzlich willkommen! Willkommen zu Ihrer ersten Schicht als Starthilfe wird Ihnen heute noch einiges erklärt. Oh, ech wëll jo emol hoffen. Sammeln Sie Erfahrung um im Rang aufzusteigen. Ja, mir wäerten éischter net opsteigen, mee erausfléien, mee. Die Steuerung, Sie können sich mit den Tasten. Majo. Dat ass jo schéin. Ass jo schéin. Sou, Polizist steet do als hätt en e Stack am Aarsch. Sou, äh, ah. Die Schichtaufgabe. Mit jeder Schicht bekommen Sie eine spezielle Aufgabe. Sie wird Ihnen immer oben rechts angezeigt. Die Aufgabe ist keine Pflicht, aber für Ihre Erfüllungen, Erfüllung bekommen Sie am Ende der Sichtboni, Schichtboni, oh Gott, gut geschrieben, aha, oha, a wat ass, ah, unter, Fahrzeuge untersuchen. An de Polizist trëppelt och esou, als hätt en e Stack am Aarsch. Oh. F. Mir hunn een Hittchen. A mir hunn... Ah, alles ass eng Pylon. Alles ass eng Pylon. Ah. Oh. Lo hu mer d'Lut am Grapp. Lo ass se am Auto. Dat ass jo flott, dat do. Ech wëll gären an den Auto. Oh ja. Ähm. Dir gesitt, d'Grafik ass Hammer. An genau sou wéi Bus Simulator ass dat heiten fir ze steieren och mega, mega. Funktiounen, dann drecke mer mol dat. Aha. Aktiounen. Aha. Signale. Ah ja. Ech kréien d'Sireen net méi aus. Ah. Ech hunn se aus. Sou, an wat muss mer? Ah, Handbremse lösen. Motor starten. Dat ass jo awer schäiss gemaach. Sou, an elo? Wou fuere mer hin? Navi? Ach du Scheisse. Fuere mer op Thyssen? Norbert Mohr 1 an Zentrale, Einsatz beendet. Si mär Norbert Mohr? Nee ne? Ech mengen dem Norbert geet et net méi sou gutt, hien ass mort. Wat? Funkstatus, Wenn dieser Ton erklingt, den am Hannergrond, sollten Sie Ihren Funkstatus wechseln, damit die Wache weiß, was Sie gerade tun. Déi sollen net wëssen, wat mer maachen. Für den Wechsel gibt es Erfahrungspunkte. Sie können über den. Aha. Ass mär ze vill ustrengend dat. Kënnen da kucken, wou mer sinn. Funkstatus 1, Befinden Sie sich auf der Autobahn, muss der Status auf 01 gesetzt werden. Dieser bedeutet, dass Sie in Ihrem Gebiet unterwegs und frei für Anfragen sind. A wéi maan ech dann elo dee Funk? Moment, bleiw elo mol stoen. Ech muss elo kucken, wéi d'Lut Funk geet. Funkstatus, F7, eent, ne? Dat ass dann F5. Ah ja, mir sollen Autoen ënnersichen. Ja, Winkere brauch keen, mir sinn d'Police. Fahrzeugbeobachtung, jo, dat maache mer jo elo gläich. Also, oh, dee wäissen do, oder dee groen. Ups. Sou. Oh. Ausrufezeechen. Aktionen. Rauswénken. Ja. Ech maache mol d'Luuten un. Oh! Äh, hallo? Da bleif stoen! Fuer net eng Stonn weider op der Pannespuer. Klappt jo super. Zentrale an Norbert Mohr 01, fahren Sie zur Wache Wald. Waart, ech maache mol d'Sireen aus, vläit fillt en sech doduerch belästegt. Dee wëll net stoe bleiwen, deen huet eppes ze verstoppen. Dat gesinn ech vun hei. Anhalten. Bleiben Sie hinter dem Fahrzeug und folgen Sie ihm zur nächsten Parkmöglichkeit. Ja, da soll e stoe bleiwen. Hallo, Monsieur oder Madame. Do hunn ech es gläich genuch. An da fiert se weider. Net mat mär. Da hat e Chance. Wat piipst da lo hei? Ma komm mir huelen deen eraus. Mir wénken en direkt eraus. Fuer eraus! Wat ass dat doten elo? Super, an ass eis et komm. Dat gëtt eng laang Schicht, dat soen ech iech. Capella Sumpf 2 an Zentrale, Einsatz beendet. Capella, Hei, dee Camion huele mer eis eraus. Dee Camion, deen huele mer eis eraus. Deen huele mer eis eraus. Oh, oh, Brems, oh, eng Vollbremsung. Ass dee geckeg. Sou. Da muss mer Motor starten. Zentrale an Norbert Mohr 02, fahren Sie zur Zentrale. Sou. Am Motor. Ja, Status ass eis egal. War déi Dier zou? Schön. So. Deen ass verdächteg, dat gesinn ech vun hei. Ech richten dat. Hallo? Guten Tag, wissen Sie, wieso ich Sie aus dem Verkehr gezogen habe? Tut mir leid, ich habe keinen blassen Schimmer. Ich habe Sie aus dem Verkehr gezogen wegen Kontroll. Wegen einer allgemeinen Kontrolle. Oder Warndreieck. Das Warndreieck. Uff, ich weiß gar nicht, wo es sich befindet. Aber schauen Sie sich ruhig danach um. Aha. Ech wosst et. Du bass esou een, dee kee Warndreieck huet, ne? Mhm. Mhm. Ja, dann hätt ech jo elo gären, ähm, huet der Alkohol? Ah! Ein Glas Wein vielleicht, das stimmt auch schon ein paar, stimmt auch schon. Hm? Alkoholtest. Ja. 0,00 kann net sinn, en huet e Glas Wäin gedronk. Jo, jo. Drogen. Nein. Na gut. Drogentest. Ech gleewen dat net. Der Drogenschnelltest war leider positiv auf Ecstasy. Ech wosst et. Ech wosst et. Huet der verbueden Géigestänn dobäi? Nein. Aha. Voilà, duerchsiche mer deen och nach. Ech hätt gär Führerschäin. Also huet en och nach keng Autospabeieren dobäi. Schneider, Florian, aha, mhm. Froe mer mol iwwer Funk no. Nach näischt, jo, wann där géingt wëssen, wat hei, wat deen huet. Deen huet Ecstasy, Ecstasy, huet eng Verbandskëscht. Ja, da gleewe mer dat elo mol. Okay. Maja, da kucke mer eis elo mol den Auto un. Ach, do geet mol schon de Winker net. Wat ass do dran? Se ass net geséchert. Ja, maja, dann, ähm. Ja, kann ich auch noch trainen. Ja, an, äh, wéi halen ech elo heimadder op? Oh, ähm. Ja. Aha, aha. Nee, ech wëll hei ophalen domadder. Wéi kann ech domadder ophalen elo? Super. Da gi mer mol an d'Handbuch liesen. Ah. Dann, oh, ähm, oh, ähm. Okay, verstanden. Okay, alles klar. Aha. Ja, wéi kann... Aha. Naja, wéi kann ech heimat ophalen? Geet dat net? Nee. Ja, dach. Huh. Wat? Wat ass dat? Ah. Verbuede Géigestänn fonnt. Dat si bestëmmt Drogen an deem Pak do. Äh. Ah, ja. Ähm, dat ass dann an der Rei. Nee. Ah, super. Ech weess ni wéi ech aus dem Menü erauskommen. Ah, oh. Ja, Verbandskëscht. Äh, GPCR, äh, benutzen Sie die Master mit Q. Sou, mat Q komme mer erëm raus. Steet ganz kleng geschriwwen do. Si kee Profi a Spiller. Ähm, hallo? Do geet och e Winker net, oder? Ja, ma dann, ähm... Ja. Wat sot der dann dozou? Drogenpaket, ech wosst et! Komm hier, deen doten huele mer fest, deen doten ass elo schon déck ze domm. Sou. Ähm. Ähm. Sou. Hallo? Norbert Mohr 1 an Zentrale. Melden Sie sich. Dat do geet jo guer net. So, wou muss mer elo hifueren? Do hanne hin. Oh, oh. Oh. Scheiß. Ähm, hallo? Bremst se mech einfach of. Ech mengen, et geet lass hei. Dat do ass d'Wache. A wéi komme mer dohinner? Da ass och keng Aus. Ja. Zentrale an Cabella Sumpf 01, fahren Voilà. Sie zur Wache Moor. Dat, dat geschitt wann een um Handy spillt. Dat geschitt wann een um Handy spillt, da mécht een Accidenter. Ech hoffen dat mam Mikro geet esou. Well dee vum Computer ass net ze best. Zentrale an Cabella Den Sumpf Headset. 02, fahren Sie zur Wache See. Ah, hei, hei kann man raus. So. Zentrale an Cabella Sumpf 02, fahren Sie zur Wache See. Ja, mir, mir müssen op déi aner Autobunn. Déi Lenkung ass esou gutt. Oh. Dat si ganz stabil Schëlder. Äh, ech sperren eng Kéier d'Strooss hei of. Sou. Zum Gléck hu mer d'Sireen un. Déi mech elo awer scho nervt. Ech wollt eich, dat do war gewollt, ech wollt iech nëmme weisen, wéi, wat ech esou kann. Cabella Sumpf 1 an Zentrale, Einsatz beendet. Ech wollt nëmme weisen, wéi eng Tricks ech esou op Lager hunn. Oh, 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 oh. Ja, Computerspiller sinn ech net esou den Boss do dranner. Bitte anhalten zu jeder ah oh ah ja so so den ass festgeholl. So. Machen wir blo Luten aus. Handbrems. So. Da komm mal mat hei. Och e Stack am Arsch. Voilà. 1000 XP, 100 Prozent, Fahrer verhaftet. Super! An domadder gesi mer eis erëm an der nächster Folg. Bis dann, ciao! Sou, dat war mat der éischter Folg als Polizist hei. Deen ass eis direkt gelongen deen éischten Dag, wëll mir konnten direkt ee festhuelen, deen Ecstasy konsuméiert huet. Dat mécht een normalerweis net. A wéi der gesitt, mäin OBS geet erëm fir opzehuelen, soss hätt ech dat dote kéinten net ophuelen an dat hunn ech dank engem anere Youtuber, Hammy1995, ech hoffen hunn dat richteg ausgeschwat, an deen huet mer Tipps ginn, wéi ech dat kéint besser astellen a lo geet et op eemol erëm. Merci dofir. Wann der op säi Kanal wëllt goen, ech hunn en hei verlinkt, do wou de Video grad leeft, einfach drop klicken an da kommt op säi Kanal. Dat war et fir mech, ech soe bis dann, allez, ciao!